أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. إلى آخر الآية. Suratul Abasa ibá Amfarar mazé asé 30 farar. Allah subhanahu wa taala ye sura Abasa ibár mazé ki hoiyé, añára sura Abasar torjuma aziya cíkiyum. Allah subhanahu wa taala ye Nobi alaihi salatu wassalame ek din na Makkar dase kucú boro boro sordar ókkol, kafer ókkolor, kuffar ókkolor kucú boro boro lidar ókkolore loiyóre Nobi alaihi salatu wassalame nasihat ókkol gorer. Hén thaimor mazé Hozrote Abdullah bin Umme Maktum uggwá dase andá sahabi rodiyallahu taala an, ibá dase andá accíl, suke no dehíto. Te Nobi alaihi salatu wassalame Makkar kafer ókkolor hañsé waz gorédde thaim ibár mazé Hozrot Abdullah bin Umme Maktum dase duñri duñri aiyóre te Rosulor hañsé kucú sual goijjé. Te Huzur sallallahu alaihi wasallame yar agottí loti Makkar dase kucú boro boro lidar ókkol loiyóre kucú waz nasihotor hotábattá hoódde thaim ibár mazé zettót aiyóre endilla hotá hoiyé. Te Huzur sallallahu alaihi wasallam ottí dase ekkena gorí dilor mazé ocánti aiccé, gom no lage. Kiyólla eçé kafer ókkol loiyóre dase muhatib ói kucú zettót hotábattá hoór. Te Hozrot Abdullah bin Umme Maktum dase ibá aiyóre adá adi mazé zettót sual goijjé Rosul ottí dase naguwar mikká laiggé. Te ekzone ar hodún manúic loiyóre hotá hoódde thaimor mazé endilla uggwá dase mazottí honó uggwá manúic atikka acanok aiyóre zodi zibáye hotá hoór ibár loiyóre mazottí goilóre zodi honó hotá hoó, eniyo ze honikka hotá hoilé endilla dase hotá hoódde manúic ibáttí gom no lage. Kiyólla añí hotá hoóidde tuáñra dekór, te mazottí goilóre hotá hári lon, hotá endilla mazottí goilóre dase nizor sual goron, iín dase ze honikkattí gom no lage. Te lekin Nobi alaihi salatu wassalame Makkar kafer ókkolore atikka sordar ókkol, boro boro lidar ókkol, tura mura kucú zettót dala gorí faijjé, te dil kúliyóre dase kucú toblig gorér, boyan ókkol gorér, mane Allar de Rosulor hotá ókkol hoór. Hén mottor mazé Hozrot Abdullah bin Umme Maktum aiyóre zettót sual goijjé, Rosule ikká dur tawajju no de, ikká sahaba óilde ibá Rosulor sahaba, iman ainné, tóile ibálla honó sinta nai. Ibá dase nizor sahaba de hísabe fore zaiyóre ibár sualor juab di faijjum. Ehón Makkar kafer ókkol itará ehón iyottí zailói goi, tarare ar ebbar lot faiyum buli honó acá nai. Tarár loi añí loi abbar muhatib óiyum buli honó endilla acá nai. Hétolla lot faiyé de thaimor mazé tarár loi tawajjur sáñte hotá hoiyé. Ei yián dase Nobi alaihi salatu wassalame ziyán goijjé, oi andá sahaba Hozrot Umme Maktum loiyóre dase naguwari zahér goijjé, Allattí yián gom no lage. Te ei sordar ókkol waz fúni baade, Nobi alaihi salamor tobligor hotábattá fúni baade zettót zargói te wafes ói giyé goi. Te Huzur sallallahu alaihi wasallamor uore ei sura Abasa ibá nazil goijjé. Allah taalattí yián gom no lage. Umme Maktum andá sahaba kucú din cíkibolla aiccé, ayator hotá fusár goríbolla aiccé, tuñí no cíko kiyólla? En hoiyóre Rosulor uore sura ibá nazil goijjé. Te aziya Suratul Abasa ibár torjuma añára cíkiyum, incállah. Allah taala iyót asé ei Suratul Abasar torjuma añára cíkiyóre, añára iyót asé Allar dor de hóufore añára yó dilor mazé zomai faribán, e niyot loiyóre fúniyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lofzi torjuma hoiyum incállah, uggwá uggwá lofz torjuma, taki bekkúnotte asanor sáñte buzite asan ó fan. Abasa, cehérar dase banon, muk banai, cehera banai fela de, guccá uçíle uggwá maincór cehera hala ói no zagói né, ceherare banai fela de ibáre abasa buli hoó. Te wa tawalla, mukore engori firai felon. Te mukore zettót mazé firai felaiyé, Hozrot Abdullah bin Umme Maktum sahaba ibár hotáre dur tawajju no de. Te itarar loiyóre kafer ókkol loi muhatib accíl, tarare tawajju beci diyé. Te Rosulor dase, Huzur sallallahu alaihi wasallamor dase, ei zehenot, dimakor mazé yián asé de, ibá añár sahaba, ibáre zettót mone hoó cíkai faijjum, itarare honóttu lot no fai, atikka zettót lot fai, itarare kucú dil kúliyóre dase, Allar dase hotábattá dawot dom, en hoiyóre tarar uzu tawajju beci diyé, ei yiánor mutallek Allah sura ibá nazil goijjé diya. Te abasa mani cehera banai felaiyé, wa tawalla mani ceherare firai felaiyé. Te, أن جاءه الأعمى، اس لیے کہ ان کے پاس وہ نابینا آ گیا۔ Kiyólla goijjé de yián, ó andá sahaba ibá Nobi alaihi salatu wassalamor hañsé aiyóre aiccé de yián zoriya. Mane, te andá sahaba ibá zettót mazé aiccé, Huzur sallallahu alaihi wasallamor hañsé, tóile cehera banai félaiye, cehera firai félaiye. وما يدريك لعله يزكى. Te, اور اے پیغمبر، تمہیں کیا خبر، شاید وہ سدھر جاتا۔ Ene, ya Rasulullah, tuñí ki zano, ki sino? Ene, tuáñtte zana asé né hotá? Hóde, لعله يزكى. لعله, cáyod hóde ítara fak óibo de yián. يزكى hóde fak on, fak óibo de yián tuñí hoi faro né? Ene, ítara guarantee asé né yián hoitó saádde. Te kafer ókkol to iman no ane, ítarare to Allaye mohór mari diye. Te hedayot Allar hañsé asé de, Rosulor hañsé to nai. Rosule de asé toblig gorí faribo, boyan gorí faribo. Alem ókkole toblig gorí faribo, boyan gorí faribo. Honíkkar hono hedayot Allah zoto no de, etún honíkka hedayot no faibo. Mane naki no? Te tolla, وما يدريك لعله يزكى. Hóde tuñí ki zano, ki hóbor asé tuáñtte? Ene, لعله يزكى, cáyod hóde ítara fak óibo de yián hoi faro né? أو يذكر فتنفعه الذكرى, yáto tuáñr nosihot manibo de, ar tuáñr nosihotor zoriya de asé faida óibo de yián hoi faro né? Eh? أما من استغنى. أو يذكر فتنفعه الذكرى, yá tuáñr nosihotore dóribo de yián, tuáñr nosihotore manibo de yián, tuñí hoi faro né? یا وہ نصیحت قبول کرتا اور نصیحت کرنا اس سے فائدہ پہنچاتا۔ Tuáñr nosihotore manibo de, tara Mokkar kafer ókkole kobul goribo de, yián tuñí hoi faro né? أما من استغنى, وہ شخص جو بے پرواہی دکھا رہا تھا۔ Ítara ze manúic ókkolore tuñí waz gorór, ítara tuáñr wazottí beporwa, hóbor nai, ítarar dilor mazé nai, tuñí hoódde ígin hanottí goliya, hanottí neli zargói, kafer inottí. Te tuñí tarare engori dil juiyir sáñte boyan gorór, toblig gorór, lekin ítara tuáñr boyanottí, tuáñr tobligottí tara ki beporwa ói táke. فأنت له تصدى, اس کے تو تم پیچھے پڑتے ہو۔ Te zítara dil porwa ói táke, laporwa ói táke, tuáñr nosíhotottí, tuáñr tobligottí, tuáñr dini hotábattarattí zítara laporwa ói táke, diyan no der, héyal no gorer, mane ítarar kolofot zaga no der tuáñr hotá. Te ítarar fisé tuñí fori táikko. Rosulore hoódde Allah taalaye, وما عليك ألا يزكى۔ حالانکہ اگر وہ نہ سدھرے تو تم پر کوئی ذمہ داری نہیں آتی۔ Allah subhanahu wa taala hoódde, ítarare tuñí nosíhot no goittá buli yó tuáñr uore hono kisimor kissú no accíl, zimmadari no accíl. Tara nosíhot fúni baade ene Islam kobul goríbo yáto no goríbo, yíanor dase zimma tuáñr uore no accíl. Te yar baade yó tuñí tarar fisé fori táikko, en hoitó saádde. Te kafer ókkol ítara Allar Rosulor hotá fúniyore iman aníbo, cáyod no aníbo, yían dase alok hotá. Te lekin tara aijjó iman no ane, tuáñr hotátti laporwa, tuáñr hotáre ítara dilor mazé ene zaga no der, ene hanottí golai hanottí nelai félar, laporwa ói táke, mane naki no? Etolla Allah taalaye hoódde, وما عليك ألا يزكى, tuáñr uore zimmadari no accíl, ítarare hoódde ki gorón, fak gorón, círikottí fak gorón, yáni mucírikottí, círikottí, kufuriyotottí dase imanor mazé anon, imandar banon. Ene, yían to zimmadari tuáñr uore no accíl.